Na ĩndĩ tũlika nthĩnĩ wa wasya wa mwene nthĩ. Ĩĩ. BBI, BBI, BBI. Nĩneew'a Mheshimiwa Mbui aneena. Mbui nĩwaneena. Na we aneena kwa kweli. Yes. Aneena kwa kweli. Na mwĩno nĩtonya ũtwaany'a vandũ va kũtũkwatany'a. Kũtũkwatany'a. Ĩĩ. Yes. Na yu twĩ o vau twĩlika Ũkambanĩ. Ĩĩ. Ũndũ issue ĩno ya BBI kana ũndũ wa BBI ũũthĩnĩkĩwa. Na twĩ base na statement ya mĩtũkĩ kuma kwa gavana wa kaunti ya Masakũ. Dr. Alfred Mutua. Dr. Alfred Mutua. Kwĩana na story yĩ mathangũnĩ ma iyo. Ĩĩ. Mutua warns Ngilu Kibwana over parallel BBI rallies. Yes. Yani gavana Mutua kumya ũkany'o kwa gavana Ngilu na gavana Kibwana ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya mbũmbano. Mbũmbano kĩvathũkany'o. Yes. Sya BBI. Ĩĩ. Likana nĩkwĩthĩwe na ũmbano ũmwe Kitui. Ĩĩ. Wa yu kũmbany'a ene nthĩ kenda matwĩke nĩ ma support BBI na labda kumya recommendations syo kana maũndũ ala mekwenda methĩwe katika BBI. Yes. Ũmbano ũsu wavikie kwa gavana Kibwana, gavana Ngilu na deputy governor wa kaunti ya Masakũ. Ĩĩ. Engineer Francis Maliti. Ũmbano wa kelĩ watwaĩw'a Ũnoa Wote. Ĩĩ. Wavikwa gavana Ngilu na gavana Kibwana, na vatw'ĩka gavana Mutua nũneenie na ĩkomano kwĩsĩla ĩtawa teleconferencing. Ĩĩ. Yani kwĩsĩla Yĩtawa Skype. Mitandaoni. Mitandaoni. E kũla ũendete nĩ Australia kana nĩkũ. Yes. Na ĩtina wa BBI ya Mombasa, vatw'ĩka yu BBI yũkĩte Kitui. Ĩĩ. Na nĩ ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaasĩte. Ĩĩ. Akasya BBI ya Ũkamba nĩ Ũnoa. Vaya Wote. Wote matukũ 7. Yes. Na so far yoneka mawĩyũmbanyo ma BBI ya Kitui ĩtukũ 1 nĩmaendee. Natie nona visa tofauti sya gavana Ngilu na atongoi kauta mevona ma security maikagua. Maithiũka kĩwanza. Kĩwanza kya Kitui Stadium. Yes. Ũndũ kĩilye. Na kwĩana na gavana Mutua easya we ndeũkwatĩanĩa na ananae ala nĩ magavana aelĩ, na mbee wa kwanza endekithya yu ũmbano wa ĩtukũ 1 wambe ũkũũngamw'a. Ũsu ũngĩ labda wa matukũ 7 ketha wĩvo wambe kũũngamw'a. Kũũngamw'a, yes. Mũtongoi wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, magavana atatũ ma Ũkamba, ala nĩ gavana Mutua, gavana Ngilu na gavana Kibwana, maseneta me atatũ ma Ũkamba, ambunge na awakilishi ma mbunge sya kaunti isi itatũ, vamwe na ona atongoi angĩ o ma kĩndĩni, mambe kwĩthĩwa na ũmbano wa vamwe. Nĩkwĩtha kwĩana na Mutua asya BBI yũkĩte kũkwatania Akenya. Yes. Lakini twathi ũndũ tũendete nayo Ũkamba, nĩendee na kumĩlĩla visa wa kaũ katĩ wa magavana na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Yes. Na, okay, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩngwĩtĩkĩlana na gavana Mutua, lakini nĩone ĩkũlyo. Ĩĩ. Nĩwe watũmĩte mũnini wake ũmbano ũla waĩ Kitui. Nĩwe waneenie na ĩkomano yĩla yaĩ Ũnoa Wote. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ Mboni, mũndũ nĩwĩkaa ũndũ. Ĩĩ. Na akacoka akesũanĩa ĩngĩ. Na nĩkwatĩa kĩlĩlo kĩnene kya atongoi aa maitũ. Kĩla ndonya kwasya no kwondũ wa ũunĩko wa mwene nthĩ wa Ũkambanĩ. Ĩĩ. Kĩla, na nĩ kenda maunĩke kĩndũ kya mbee, no nginya atongoi onthe mambe kwĩthĩwa makwatene. Na kũkwatana nĩ ata? Nĩ ta kĩ ũkwĩw'a ngavana Mutua wetie. Ĩĩ. Makamba kwĩkala nthĩ onthe. Ngilu akekala vaa, Kibwana akekala vaa, Kalonzo akekala vaa, na Mutua akekala vaa, nginya na Muthama onthe na atongoi ma kanisa. Makamba ĩkala nthĩ, makamba ũkũlany'a atĩ, nthĩ Ũkambanĩ, nĩ kyaũ kĩũthĩny'a mwene nthĩ wa Ũkambanĩ? Nĩ kenda ũsĩkĩthĩa nĩ mamba ũmanya kĩla meũthi ũneena, ũnengane vaa nthĩnĩ wa nzama ĩno ya BBI. Kĩkonyo nthĩnĩ wa ĩ livoti, nĩ kenda kĩĩkĩĩthw'e na ene nthĩ maitetheka. Lakini, ĩla twoona mbũmbano wa mbee nĩ watũĩwe Kitui, ũngĩ Masakũ, ũngĩ Makueni. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee kya kwamba kwonany'a mũaanĩko. Na vala ve na mũaanĩko, vai kĩndũ kĩseo kyũkaa vo. Nĩtũkwona kwĩ na mataoni makwamie, twona Kakonza nĩ ava nĩ yakwamie. Ve na ĩla Thwake Ndamu nĩ ya. Ũmaa Dam Kitui. Ũmaa Dam nĩ ĩsu. Mĩlati ta ĩsu ĩvatonyeka ĩkakwama. Wa Emali. Yes. Kwenda ngalĩko sya Wote. Ũkĩa. Nĩvatonyeka mĩlati ĩsu ĩkakwama. Kethĩwa ndongoi ithi nĩsyĩkũendeea kũneena ivalanĩte. Kwoou ve na vata wa ndongoi isu sitũ syonthe ikekala nthĩ, ikakwatĩanĩa, ikaneena wasya ũmwe, nĩ kenda makamanya ĩla tũkũka vaa, yo ndo aũme ma Coast manaendie mekala nthĩ. Masya ĩ, thĩna ũla ũtũthĩnĩtye mũno nĩ thĩna wa itheka. Moka manengane livoti ĩsu. Nĩ kenda tũkĩthĩa mathĩna ma mwene nthĩ, ũla woo, ũla matongoesye, maĩso neneo wa Kenya, ũla matongoesye nĩ wamba ũthĩnĩkĩwa mbee. Kya kelĩ, Mboni, ve na maũndũ methĩĩtwe maineenwa ĩũlũ wa BBI. BBI nĩ ya kũmakwatany'a ene nthĩ. Na nĩ kenda tũeke kwoneka ta tũaanĩkĩte, eka Ũkambanĩ ithyĩ ta nthĩ ya Kenya. Ve na vata wa kwĩthĩwa na mwolooto ũmwe, mwolooto wa kũneena wasya ũmwe. Na asya nye ũmũnthĩ ũsu, ĩla twasoma, na mũndũ aikwĩa, nĩngũvũĩte. Nĩmwĩa nĩ sawa, nũmbũĩte. Na ũtĩthi ũtĩkala nthĩ we. Vau ndwĩsa kwona wĩ mũũmĩu, na ndwĩsa kũvũthw'a nĩ kwĩthĩa wetĩkĩla wĩ mũvũĩ. Kwoou ve na vata wa tĩkaeka, ndongoi ikaeka kwĩkũna kĩthũi, tũkaeka kwasya atĩ, sijui nĩngũsindana noyo vinya, nĩngũsindana noyo, ninye sijui kyaũ, ninye kyaũ. Onthe kĩla mũndũ amba kũtheea nthĩ. Na maikwatĩanĩa na ũla ũngĩ, nĩngwona ene nthĩ maitetheka. Lakini nao ve fact tũtamba ũtia, Jarvis. Yes. Ya kana mbũmbano sya BBI, ila syĩ ungu wa Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta. Yes. Ikontrete kuma ĩũlũ. Na ila ngwasya kana ikontrete kuma ĩũlũ nĩ kana nĩsyavangithiw'e na syanewa coordinators. Na gavana wa kaunti ya Kitui, Gavana Ngilu, anewa kũ coordinate mbũmbano sya ĩlembeta ya Ũkamba kana Lower Eastern. Na kiumĩlya visa nĩnonie waisye atasya kĩsio kya Rift Valley. Yes. Ĩnengetwe gavana wa Elgeyo Marakwet. Tolgos. Yes. Ũmbano ũkatwaĩwa Eldoret. Ĩla nĩ kaunti ya Uasin Gishu. Na nĩnonie mũwakilishi wa mwaitũ wa Uasin Gishu, Gladys Boss Shollei. Shollei. Ayasya, Tolgos ndakoka kũtia ũmbano wa BBI wĩ Uasin Gishu. Nũndũ gavana witũ Mandago. Evo. Evo. Lakini wasyo tithia already President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩmavangĩthisye na wala me coordinate mbũmbano ithi. Western kwanewa Oparanya, Lower Eastern kwanewa Charity Ngilu. Ngalĩko sya, I think, Meru, Embu, Kiraitu Murungi. Yeah, Mombasa tuona Joho. Mombasa tuona Ali Hassan Joho. Mboni, ĩla naasya, ve na vata wa tĩkatheea nthĩ ithyonthe, tĩkakwatĩanĩa. Nĩvo tũkwĩw'a ũkwĩw'a mboya yasya atĩ, ve na vata wa indongoi tambĩĩe ĩkala nthĩ, tĩneenany'e. Na nũndũ ngalĩ ndĩtwaawa nĩ ndeleva ilĩ. Twisakũa ithyĩ ta andũ ma ĩlembeta yĩ ya Ũkambanĩ, tĩkasya atĩ, eka ngalĩ ĩno tĩtwaĩwe nũyũ. Nũndũ mũnthĩ ũsu ndwĩsombea Kalonzo. Twasye, Kalonzo ndwĩsomwĩanany'a na mbũi. Kalonzo, nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, ethyũlanga ngũ kwĩ mbũi. Nũmbelewa? So ve na vata wa ithyĩ ta andũ ma ĩlembeta yĩ ithi, tĩkamanya atĩ we nũũ ũla ũtonya ũtwĩthĩsya kĩndũ kĩnenange e mwananĩ ũla wĩ. Ve na vata wa ithyĩ tũkesilya ũu. Na ve na maũndũ maingĩ me nthĩnĩ wa livoti ĩno ya nzama ya BBI. Eka maũndũ ma syĩndũ ila siũtũkonya. Ve syĩndũ ona ingĩ tũkwona ona mpaka Raila Odinga matekwenda kũineenea. Ũkasisya kuma nthĩnĩ wa siasa sya mwaka wa 2002, 2007, 2018, not 2018, 2017 na 2013. Maũndũ ala methĩĩtwe mayothothea ivathũkany'o na ithokoo nthĩ ya Kenya. Ve na maũndũ ma meũkonya mĩao ya ũnyuvani. Ithyĩ no twĩkale nthĩ ta andũ me ĩlembeta yĩ tũkasya atĩ ithyĩ tĩenda maũndũ aa, na nĩ kenda ka backup, nĩ kenda kaĩndũ kaa kasukume syĩndũ ithi ingĩ. Tũkasya mĩao ya ũnyuvani ĩkunĩkĩlwe. Na kĩu gĩkatetheesya mũno ene nthĩ maitũ kũtetheka. Vai na vata wa kwasya, tondũ ninye nanengiwe ki, tiendee, niendee ũkinĩla vu. Na tũtoneka twĩ aanĩku, na tũivũthw'a. Ĩndĩ katwĩw'a mwĩthukĩĩsya nake asya ata, gavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua asya, mbũmbano ivanĩwe sya BBI sya Ũkamba syambe kũũngamw'a mpaka atongoi mekale nthĩ. Mũtongoi wa Wiper, magavana atatũ, maseneta, ambunge, na vetwĩka bado mũtandĩthya Peter Muthoka veo kĩthito twaĩĩsye kya kũkĩthĩ kana bado nĩwakwatania. Nĩ kenda wĩthĩe at least Ũkamba nĩwoneka ĩndĩ waneena na wasya ũmwe. Labda ii sya Ũkamba nĩ syĩtũmĩwa kwonania supremacy battle, kana no ũla maybe mũtongoi wa Ũkamba, kana kingpin wa Ũkamba. Lilikana kana nthĩnĩ wa siasa sya ĩvindanĩ ya CORD, Raila nĩwookie na CORD, ooka na NASA, na mavinda asu elĩ, Nĩwĩthĩĩtwe ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. So maybe no ũthanũka. Wĩthĩĩtwe ithanũka. Atũmĩe ngalĩko ĩngĩ. Onenye mũanĩko. Ni atongoi. Aya, ĩkũlyo yĩla yĩngĩ nĩtũnonie pisa inatembea mitandaoni vaitwĩka gavana Ngilu ta we ũnengetwe mwanya wa kũmbania BBI Ũkamba. Yes. Nũnakomanie na ambunge, ambunge na maseneta kuma Ũkamba. Yes. Ambunge na maseneta kuma Ũkamba kwĩtha manetĩkĩlanile kũkomana na gavana Ngilu. Yes. Ũsu ti wonany'o wa kana andũ aa mesoma kuma pejinĩ ĩmwe. Pena mwanĩko gavana Mũtũa kũweta. Nũndũ ketha labda gavana Ngilu nũnetie kĩkalo na ambunge makaema ũthi, maseneta makaema ũthi. Yes. Rĩu kwĩtha kĩ kĩndũ tofauti. Yeah. Lakini thani tũnonie visa vaitwĩka nũkomanie na ambunge moka, mbana makatalanw'a vu kuma Masakũ, Makueni, Kitui. Yes. Wawĩsĩ kana kyama kya Ngilu kĩtĩ na ambunge. Na lilikana kana wonany'o kana wa ambunge kũkomana na Ngilu. Ku maybe, o tũikĩsoma ngalĩko ĩno ĩngĩ, ĩvatonyeka ũkethĩa bado naye Kalonzo ike support. Kau. Nũndũ thana ambunge ma Wiper no nĩ ma Wiper. Mambo consult. Mũũngamo wa kyama. We, mũnene veilya ata, nĩtũũthi va? Nĩtwĩtiwe nĩtũũthi. Nĩtũũthi. Makĩwendai. Yes. Kau, ve vata wa kũũngamya mbũmbano ii tondũ ĩndĩ Doctor Mũtũa ũnũweta. Mwanĩko kau no wene nthĩnĩ wa maũndũ aa makonetye BBI, mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. 0703663183. Kana 0751992994. Kana ũtũmane mũkuvĩ wa SMS to 1992. Ĩndĩ nĩona so wa mbũva itũ yai. Nĩkũkwĩthĩwa na ũandĩkĩthya wa akũni ma kula. Ĩĩ. Mũtĩswa location, Mbitini ward. Ĩĩ. Kaũndĩnĩ Makueni, ofisinĩ wa chief. Yes. Asanda, jamaa wĩtawa Francis Kaithilo, mũtumĩa wa thoma ũteki ng'embe, nĩ ũkethie sana. Naketheka sana. E county 022. Atukwete nesa. Asante sana. Ĩĩ nĩ Athiani na nĩ wasya wa mwene nthĩ nĩtawa Boni. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ na nĩ wa Nzioka. Tũsyokethete, tĩw'e wasya waku. Nĩna ũke.